Aziya hokkán supar tagot dec loiyóre, Iran loiyóre zuddó óiye dé eçé. Onorá deikkó hone zitte, hone hóitte, tóile duniyar supar tagot hoóde íte ki ói giyé goi? Aziya zirur cormidar mare. Hotá no buzó mar báiye. Galor fore adde namor fore táa giyé goi dé, dóngkir fore fura oinno oinno bibinno dec ókkolore dhorai fela bade. Toi misá adde háñsa sob somoi duniyar mare tagot ola dec zin asé hín sob somoi misár mare táke. Aijja ekkada ki hoiye, hailla ekkada ki hoiye, hono ekkadar hono mani sára duloi giyé goi, onora hoi faro. Toi aziya Iranottú hóitte gella. Tóile iín hodún duniyar hédmot, Allar modot. Tóile ítara duniyat mare kessú larái ókkolore deikké aijja 20-40 bosór fán. Tóile duniya yiánor mare keéngoríyoró ekzon ekzonore keéngoríyoró lussán gorér, kiyá ebbáille ebbái sáat no tánor zoriya, ettefak no tánor zoriya, kafer ókkole héndilla musolman dec ókkol báinge, onora hoi faro, héndilla Afganistanore zulum goijje. Toi 20 bosór fán, 20 bosór baade yó Afganiye louṭaiyóre tarar dec tara loi félaiye, kafer ókkolore fura 57tán ettefak, supar tagotore dafaiye, onora hoi faro. Héndilla ki hoó, Libiyare dóngco goijje, héndilla Erakore dóngco goijje. Tóile Erakore dóngco gorí faijje dé kiyólla, onora añára nozoriyar mare no accíl. Kiyá, dóro, example, ekkán mesal, Erakor mare 10cán cóor asé. Tóile 10cán cóorore tara kontrol ekkán cóoror mare raikkíl dé, armir bol, militarir bol. Tóile híyanore zehón hótom gorí félaiye, ar uine kessú gorí no fare. Kiyá, uitarattú bol hín nai de etolla. Tóile Irane híyanottú kessú malumat cíkiyóre héndilla Afganistanot, ya Libiyar, ya Erakor, plainore ítara dron kella háiye, lussán kella háiye, híinore malumat diyóre Iran ekkán hítta goijje dé. Iranor mare 32cán cóor asé. Tóile 32cán cóoror mare fura militarir pawar alok, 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 hár 32cán cóoror mare raikké. Ekkán zodi komzur ói zargói de óile, ar uin 31cáne mari fare fán. Diyán zodi komzur ói zargói de óile, uine mari fare fán, 30cáne mari fare fán. Ódode bol híndilla raikké. Tóile tinnán komzuri ói zargói de óile, aró 29cáne mari fare fán. Héndilla bol ókkol círa cítta goríyoré armir zenná uggúa pawar asé, armir pawar bariyóre tóile raikké. Tóile híyanor zoriya aziya Iranore Allar tagot loiyóre, tóile híyan ekkán Allar hédmot. Tóile tara héndilla military power 32cán cóoror mare power héndilla círa cítta gorí rakí baade, tóile e kafer inore, supar tagot inore, Israel inore keéngorí hoçaiyé dé, onorar nozoriyar mare. Onora buzór né no buzór yián hoi no farir, tóile onorare Rohingya miçá zubanor mare buzáito mone hoór, ar buzái farir né no hoi no farir, te añárar elómdar ókkolore, lekáfora ókkole buzái der né no der yián no zanir. Tóile mor báiyain, e yiánor zoriya zitte dé, tóile añárattú yó, añára Rohingyattú yó sistem híba mare táa foribó, tóile honó ekzonor átot mare, honó ek cóoror átot mare, honó ekkán elakar mare power ek mikká no rakíyoró, powerore bari féla foribó. Power ókkolore bari félaile, tóile power ekkán zodi oro komzur óiye de óile, aró tinnán sairgán goijjé de, híinot mare power asé. Tóile híine hamla gorí oro, yián uzu óite óite, tóile uine uitarare norom gorí faribó. Hétolla mor báiyain, duniyat mare ei jiníccán ehón cíkon sa musolman ókkolottu, kiyá kafer ókkolottu ottú maribólla cis asé, musolmane ottú maribólla endilla cis ókkol no bana. Tóile Allar rahámot, Iran hoóde yíane nisottú mizail loiyóre Amerikar boloré homaiyé, Amerikar gáñthi ókkol dóngco goijjé, Israilor, ki hoó, zedukkún cóor asé, híinoré dóngco goijjé, Israil ókkol meçir bútore luhái táa foijjé, ziín dofoniya rum ókkol banaiyé, bume lussán gorí nofaré dé, héndilla zagar maré luhái luhái táa foijjé, 41 din fonto. Onorá hoói faro, deikkó, zainnó, te étolla kessú hotá hoité mone hoiyé báiyain, hoiyí onorá báiyain dittú yó zehánor maré aibó, tóile añáráttu yó ei ziníccán añárár ziín ki hoó, self defense goródde báiyain ókkol asé, taráttu yó e tortib ibá loon sa, ar loibolla kucíc gorón sa, beggín te Allar hédmot, Allar morzi loiyóre óibo. Tóile onorá zodi ero yían goródde óile, ar goríbolla báfodde óile, ar báfa no tákedde óile, onorá báfibolla sinta báfona goríba. Tóile yíanor maré kamiyabi de yían onorá deikkó. Duniyar supar tagot, duniyar maré añár dóilla beça honíkka nái, aññí eéngorí fari de, aññí eéngorí leféli fari de, gura ekkán decór president ar de presidentor bouwore hámla goríyore dóri loigiyé goi de onorá zano, hoói faro, ziyán ekkán Venezuela buli hoó de zaga híyanor maré. Tóile hétolla mor báiyain duniyar maré e kaferore mair dibolla buli ero, tóile añáráttu dronor injiniyar ókkol bana foribó, ziín Irane hédmot loiyóre, dron loiyóre, mizail loiyóre, kiyá kafer ókkole óure saman banai félaiye, bicí óure loon no fade héndilla zagattú táiyore hámla gorí fare de, héndilla ziníc ókkol toiyar goijjé. Gorón accíl de musolmanottú, tóile musolmane toiyari no goré kiyá, híin deikké de musolmane foóila cúrut maré. Tóile kafer ókkole ziníc, musolmanor ziníc ibáre gorí félaiye, banai félaiye, tóile musolmane no bana. Tóile kiyá yián ekkán mesal dite mone hoódde, toi onorá hoói faro Baitullare kabza goríballa buli ero zehón Abra baccá accíl, tóile Allar hédmot loiyóre hodún cúro cúro hodún ababil faike uottú uggúa uggúa fattór falaiyóre guñça áti ókkol zobinor bútore dofon ói giyé de. Kuranor maré añáráre moloi ókkole Kuran foriyóre fúnaiye, maáni hoiyé. Tóile onorá hoói faro, tóile aziya híanoré cíkiyóre kafer ókkole uottú ziín Amerikaye B-52 bombar loiyóre, mizail ókkol, bom ókkol félaiyóre dóngco goré, tóile musolman komzur ói zagói. Tóile musolmane zodi ero kiyá iín deikké de foóila cúrut maré musolmane, musolmane híanor maré toiyari no goré, musolmane no gorór zoriya aziya musolman komzurit ar musolman ettefakit nái. Tóile aziya zodi ero fura musolman zodi ero ettefak táito, tóile aziya ekkán ekkán decóre endilla luksán gorí no faittó. Añáttu ziyán mone hoó híyan goijjúm, aññí dhor lagaiyóre tor iín harí loi félaiyum, tor tel iín loi félaiyum. Dehótto duniyar maré dhahañt honnúa, sur honnúa, Amerika hondilla dhahañti goríyóre, oinno oinno endilla guragara decót dhahañti goríyóre, uán ián harí loi féladde, tuáñra dehór báiyain. Te étolla hoóidde duniyar maré Torki beggín ettefakor sáte ar kuwot añáre yián maré rakíle bála óibo de, kuwot uáñt zaile añáttu zaibó falla héen no, tóile ettefakor sáte nizor, ki hoó, kamanor bútore rakíyóre, tóile onorá zodi ero kuwotoré círa cítta goríyóre zodi rakódde óile, ekkán zodi komzur óiye de óile, aró diyán sairgánor maré kuwot zuraiyó de raikkó de, híine hámla goríyóre, ei zendilla Irane hóñçaiyé, héndilla goríyóre onorá ducmonoré hóñçai faribá. Toi añáttu yián hoité mone hoór báiyain. Toi onorá zodi ero hotágin bála lage de óile, incálla báiyainde fúniba, ar aró dusára báiyaindóre yó foóñsaibálla buli ero kucíc goríba. Incálla onorá báiyainde beggíne buzí faijjó buli ero mone gorír. Tóile rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.